Ila selesai receh ko barale yo la barale ko kawin yo la kawin tapi anu bayagi mo saja corona ko ma tada pewang hari la kita suwo gini ko ma ade ma oi manen turui kato manle kawinanlah mencari alu Allah balimo anak dan kini ampe jantan surak laki-laki dini dan sadang buntiang pulo kecek madukun kambatiko konyolai raba adinuko sabana rumi sabana bedo ade urus samogada male sekolah katiko buja nan paralu malam batangga gila main sok sampai dan cuba baik kapara di pantak ule badan bangka-bangka Allah dan gosok jo minyak sunu badan makin digosok makin maruya saya pada kemayu gara-gara corona kau mah abang lah jarang pulang nih kau pulang lo apa kau adiang mata baju kayaknya tapi wala tapos ko abang di rumah din yuang yuang dia udah kau tambah apa tidak mungkin apa di luar nah di luar harus pakai masker harus dalam pokok di dua masalah corona kan mabulah tutup corona kita bayi dan untuk pemirsa di rumah dimanapun berada tonton jelas channel kami ko saudara ya. Untung ada rezeki kami di channel ko. Makin banyak orang nonton, makin banyak lah rezeki kami. Aduh, selesai badahan. Allah dan turui kato mande. Kawinalah, Allah balimo anak dan kini. Surak padusi ini dan sadang sare pulo kece madukun kambatiko aku nyolai salah sadi muko sabana rumi sabana bedo ulade urus samogada sekolah ketika bujang nan paralu taga disimpan gila mangga dua naga dihurang Allah dan cubo pulau bakuli kalau di badan nanti kau hari aku dan karena yo dan sasali sabana rumi yonan tak jadi penyanyi dan cuba pulau suara waliang barekam juo kaseta laku produser marabo apa sebut di jalan wana nyosapo manggale tapuang dan juo pulau hendak jual bali batap juo laput jakan yang nanjo kapalo di sini nanti mangkonyo ibo ala dan cubo jadi pegawai apa
Boleh siapa pegawai tarik lalai. Ya pokoknya mbok kini marasai. Ada gara-gara corona awak lasan say. Aponya kemarin kan dua yang boleh. Apa nama saya gini dari kan dua jomo. Apa? Iya apa nama saya dengan corona mati lah pada kota saya lah pada kau. Pabini wallah nama saya bitiran do. Ada malu corona apa pawali tanal pawali. Kau pawali yo lah bagaji. ASN yo gaji. Ada ambo kau bah di kami kau kamu tamu musik kau bah. Organnya dah uliah na. Mang ada jadian sekolah malah laju taroi. Manga malah laju agak dilai. Iya lah dulu apa ya lo. Dan untuk sekolah le untuk makannya bayar. Ini mah dulu sekolah le. Aku bisa gini aku masuk SMA dia aku mah. SMA mau aku mah. Lema sekolah. Apa dia Pak Wali je lah. Aku mah tambah hekna ada aku mah. Ayo Pak Wali yo lah senang di Pak Wali. Setiap bulan gaji menimo. Akan minggu aku tak musik aja mengadua Pak Wali le. Aku tak musik baca roe. Asal corona tiba mah organ dian duduk bersama ndak kuliah. Itu sayang pemerintah ke kita. Tapi mah ada vario varehmu mah. Agak kita suruh dek mah. Onde mau. Dia lah cahaya kau malah cahaya. Kalian tahu suruh jo kita. Tak tentu dengan dia jora. Yo corona bintang gini mak corona bintang. Segala acara lawat tal benar. Tak kasuwok ya kaki dah suwok leno. Tapi lah kabalakang mak. Angkat dia awal lah baca iya palai kau mak. Baca iya. Palai kau mak. Santai mak. Ama onde hama la abidayo mencari karajo anak dan banyak mah babiti indah mangea-ngea de mana halita dan tanya pariwa maoi latika kara amma onde hama indah salama amma mangando salah nyoden emang ndak tahu diuntung katiko bujang mah sukola lo bagalu inilah tak perangan batar membuat takkan tuang onde amma dan salia godola kadang-kadang salia martabak kambang-kambang doa diwali saku tahun cang kama batenggang kurang manyukah awaman calia bunyi capa badaria jakun dan la turun aya ayeliwa dan manitia apokadayo di badan aku dari karajo nada pejuo kamangale pokoda ado apokadayo kokalaui sampatiado kabakuli dabatanago kama beca lutui di kuron halang amalah nama lagan nun la चाहिए lagan ta jangan lagu mah lagu mah kau sampai 3 bulan 4 bulan 5 bulan lagu mah nama iya lagu mah mata baca iya apa lagu mah
apa nih? Adalah iya. Saya hancur berantakan mak, hancur berantakan. Tukang pas sudah pulang barang mak saya. Nah, iya. Oh ya mak, ama, onde hama, indah salama oi, bunda mangando. Mungkin dek nasib mak nan alun baru tuang hati yo malangkah mak hati yo tataruang kayu ditunggu mak lah tinggal pun tuang kini akilah mulai suak lai dencas barat pindah mangana abi utala pakak onde hama jangan di badan lah mulakan dua pancalian baran suaka buah kaki bajalan tara solayu Allah maunju Allah padang baru di dapur Allah karyang aye di sumue padahal ada ke pintu kubu makan dua Hote angin bawa dan tabang hambuakan bana ke dalam jurang biasa saronanya hilang hote aman kita jaga orang mereka kalau orang Allah padahal di kanan beradu awak ini orang bini lawa padahal orang bini itu tidak bini awak kayak dia orang dia lawa kamu dia lawa ada mau malah koma manja orang manja belawa padahal manja orang tuh batang juada